Temaşevanê hêja, bînê xweştevî, xwişk û birayê hêja, temaşevanê Rojava TV, Rojavayê Kurdistanê û hemû aliyê Kurdistanê û cîhanê, hûn bi xêr û selameta te xeleke min û ya derd û derman ser kanala Rojava TV. Îro xeleka me taybet li bajarê Girkê Legê ya. Em têne navendeke ya navenda heyat ya çareseriya dirana, zanyarî dibêjin de Merkez el Heyat li Tub el Esnan. Rastî ke ev nake tiştekî balkêş e weke nexweşxaneke taybetî ye ji bo çareseriya nexweşiyê dirana. Çar klînîk tê de hene, dermanxane dermanxane tê de heye, cihê tişkê tê de heye eşea. Ev nake heye klînîkek jê ji bo çareseriya nexweşiyê dirana, yek jê heye ji bo xweşikkirinê ji bo teqwîmê, klînîk jî tê de heye ji bo neştergeriya dirana û klînîk din jî heye ji bo pêşxistina nexweşiyê dirana û û xweparastin ji nexweşiyê dirana. Van hem derbas dibin, em ê mizin her klînîkekî başqa em ê were guftûgo bikin. Kerem bikin. Niha em em hatine oda ya rêveberiya vê navenda ya bijîşkî ya dirana, navenda Heyat ya pîspor bi nexweşiyê dirana ve. Rêveberiya ne kitkê Doktor Xelîl Ehmed. Tu xêr xêr selamet. Ser çava Doktor xêr û selamet ya ehle û sehla. Em jî spasiya we dikin û em jî bi xêr hatina we dikin. Kanala Rojava û karmendê wê ne û ev derfet da me ku em karibin em ser hinekî ser nav medda xwe biştexilin ya heyat ya texesusî û em çi karibin em biqedimînin xedemata ji miletê xwe re û ji gelê xwe re. Tu xê tişta tê de vekêş ev çi ev fikra hate bîra te fikra navendekê çêkin weke nexweşxaneke biçûçik ya dirana. Xwedê doktor mana ev ji 97 ve ez xericî me. Û netîceta ev şolê ku ev karê me kirî çend sal e û tub isna jî weke ey tub bil-am ew anî pêş dikeve pêş dikeve xaseten tub bil-isnan girêdaya pêşketinayê pêşketina echîzê ve echîzê nû ê mutetewir derkevin mecalê tub bil-isnan de. Ji ew îlacatê teqlîdî, ew îyadatê wilo, mesela di teng û ew ez zehma nexweş e wextê çê dibê di îyadata de û heta textorek tenê karibê îlaca wana bikê belkî rojê meselen cana 20 nexweş sê nexweş dihat ê tu nikarî belkî heqê nexweş bigîre. Tu nikarî tu nikarî karê tenayî a me xwest karekî hevbeş. Hebeş muşterek û mebnî bê weke dibêjin ava bê ser teawun muşterek neqeba va textorê mewcûd li cem me ku em karibin bi efdel netaic em bigihine bidine nexweş. Bi xêr be dixwazim kurdastî bêjim çend klînîk cem we hene û çi beş cem we hene bêne vedane? Çar îyade li cem me ne, çar wehdatê sinî em dibêjine wana îdafa ji wana re wehda eşea. Wehdatê me mualeca mualeca lubî heye ya dibêjin lubî mualeca lubiyê li isnan mualeca tîcan û bisûra tawîdat bi şekil am mualeca cîrah femî cîrahat fem we fekkên heye qulû isnanê muntemir erhayê muntemir niyabê muntemir meselen ev carna jî cîraha jêr divê fe ixtisasê teqwîm ji me ye Yanî teqrîben nexweşê were cem me çi tiştê girêdayî çi tiştê girêdayî bi dirana ve ixtîsasat cem me hene. Yanî ji teqwîm, ji cîraha, mualecatê lisî, mualecatê lubî cemî mualecata. Tu min dît textorê te jî baş textor cem te hene. Textorê min çar pispor jî hene cem te. Çar textorê mumaris am bi şekil am daim bi şekil daim mewcûd in. يعني بشكل يومي مداوم إضافة إلى ذلك إلى تختوري جراحة فكيجي آه هي اختصاصية جراحة بسبوري جراحة فم وفكين أو روجات بشنبي دائما جمعية وروجات الشنبي تختور اخصائي تقويم دائما او الجماعه متواجده. شبكه تختورنا تتنجي قامش حسكي تختوري مج حسكي هنا دكتور عبد الناصر تقويمه دکتۆرê me ji Qamişlo tên, ê ji Dêrikê tên, Cîra Hefekiyê heye Doktor Husam e, ji Hesekê Doktor Useyd tê, cana Doktor Heysem Dawûd tê. Yanî cemiyê yanî hemû jî me re muteawin in. Yanî çi hale hebe, çi nexweşî hebe em em dixwazin wilo bi hevdû re yanî vî nexweşê henî em çareser bikin. Axirî navenda we bikirê ji nexweşa hemû karan. Bikirê ji textora hemû karê ji textorê diran e. Çi textorê bixwazê em em cahizin jê re û karibê alîkariyê biqedimînî û alîkariyê ji me jî bixwazê em jî em em jî em jî texsîr nakin jê re. Nehiya xwe. Ji aliyê û daravî ji aliyê me dijmin her pirsî ji. Doktor roja ew de mana em jî ji malbatê feqîr in, me jî feqîr dîtiye û em jî teebîne û hemû zanin biçûçkaya xwe ve em vê yê ku vê êşa feqîra nehsê mana te ew belkî ji bo mucerred ji insaniyeta xwe. Çiyekî tê feqîr bê, muhtac bê, pê re nebî em em dibêjin em em naxwazin em bêjin ser weke gotî sosyal medya em tiştê wilo welakin em bê texsîr in inşaallah. Ji gorî qeder imkan û heta carna jî tekalîfê mexberê jî em cem xwe didin. Tu navenda û dewama ji kî heta kîngê ye? Çend saet e hûn? Dewama me doktor teqrîben ji nih heta di do. Ew mutewasila wela di do jî heta çar tabî Nîro jî nagirin. Yekî munawib dimênî erê dixtor munawib bi şekil daim dimênî a. Û êvara jî dimênî heta saet heşt. Û jê pê de dîsa em cahiz in ji îstiqbala meselen îstiafata re tiştê wilo dixtorê me cahiz in. Çi haleke îsafî hebê kîjan ji wan jî bê em bi wan diştexilin bê texsîr in hemû jî tên. Doktor xwe ji aliyê taqîgehê ve ya mixbarê ve kî mixbara wî taybet heye? Xwedê doktor diha pirsgirêka me heye aliyê mixbarê de. Me dixwest em wilo dema pêş de em mixbareke xas bi merkezê çêkin. Merkezê çêkin cem me de bî. Yanî eyo tawîdat sinî. Bi heys em cih de em nexweşê xwe xilas kin em qiyasayê cem wî em weke tewayî bistênin. Dernekevê ji vir her. Dernekevê û neteebê û em jî neteebin. Dema pêş de înşallah me mixbarekî xas merkezê çêkin. Bes haliyen mexabirê me muteedid in. Hinek li vir in, hinek li Qamişlo in û heta li Hesekê jî wextê lazim dibî em dişiyêne wan mexabir. Û çi gazinê we hene ji aliyê kehrebê ve, ji aliyê avê ve, ji aliyê. Xwedê aliyê me weke gotî em di zerfekî de me me ava kir yanî imkaniyatê imkaniyatê weke gotî bunya tehtî nîne. Wê em îtîmad gorî zirûfa me çêkir. Ma ji nahiya kehrebê ve ma em bêrat in û taqa jî betarî me danîne taqa û elwah in. Îtîmada me ser taqa şemsî û kehreba nîzamî carna tê. Yanî em qut nabin ji kehrebê. Kehreba me daîmen mutewasıl mewcûd e daîmen. Mesela teqîm ana kê ê neştergeriyê. Mesela teqîmê jî ew jî cihazê otoklav me aniya. Teqîm bil herara retba weke dibêjin. Ew ew jî me di eyada cîraha de ye û û daîmen em şolê ji bo teqîmê wan e. Tor çi çi şerta te ji textorê hevalê me ê bijîşkê ê diran avê nû nû derçin ji karê xwe dikin. Ê nû der ê nû dixericin. Ez daîmen wextê ku em xericîn stazekî me yê cama hew meselayî daîmen muhafiz kiriye. Wextê ku em çûne fehsa kolokyum hingî kolokyum hebû Wezê û hemû ev nejhênim. Bes et-tabîb we talib ilm muebbed. Ez şîreta min ji we re daîmen mutabe im ji tiştî nû re. Ebeden talib ilm muebbed a weke dibêjê şagirtê a divê înû daîmen xwe pêş xê. Înû pêşketin çêdibê xaseten mecalê me weke ê me tibbil isnan tibbil echîzê hingî echîze çêdibin û hingî pêşketin çêdibê daîmen dewrat û mutabea û mutemerat û Û bila nahiya madî gelekî nefikirin, bila ew jî nahiya ilmî, nahiya ser wacibê xwe, tîcahê nexweş biqedimênî tişta yanî jê metlûb pere ji halê xwe tên, made ji halê xwe tên. Yanî bila wextê ku tu madê bikê gayet wan hedef ji xwe re ekîd tê tê feşl. Pirsa wê dawî çi şêde ji nexweş re nexweş ji bo hejdarê xwe hebin. Xwedê nexweş mana înaya fem wel isnan marûfa ew şî ew ji destpêkê re ji wextê zarok bê dibelişê em firşe weke dibêje înaya yewmiye tefrîş du cara al eqel sibeha sibeha piştî taştiyê mesela şwelê saetekê teqrîben û êvara berî razê firçe û macûnê nanê xwe firçekin zarok. Û înayet ji xwe zarok ji xwarinê ve tebîeta xwarinê. Meselen xwarin ji xwarina bêhtir dihêlin ku dixûr çêdibin. Sukeriyat bêhtir dihêlin meselen muamilekî musaede ku nixir çêbibî. İdafe ila enu ziyaretê dewrî, fehs dewrî. Fehs dewrî meselen lil wiqayê. Her şeş heyva yek muracaa Dixtorê xwe yê dinana bikê, diranî fehs kê, wextê ku nixûr hebin hê di merahilê bid'î de hê ku pêş neketibin negihina lub werine elcandin çêtir e. Û min nahiya teqwîm jî ji xwe wextê ku ji bîdayeta wê ne de heta nahiya wezîfî divegerênê, nahiya cemalî divegerênê ev hemû ji hev ve girêdayî ne. Wê serçavê min hela doktor, ehla wesehla. Serçava doktor, ehla wesehla. Hatine klînîkaya Dirana ya hejmara nemra yek. Hejmara yekemîn. Ev nakê ev klînîkanekê taybetî çareseriya nexweşiyê ê ku di qurmê dirayan de bi zimanê erebî dibêjin de mualicê lubiyê. Mêvanê me Doktor Saman Hemo ye. Doktorê ê dirayana ye ji Zengeha Şamê karê xwe xilas kiriye. Xweş tane Doktor Xeleka me tu çawa tu baş î? Baş im sağ Tu ev nakê ev çi ye ê ku ev pîsporî hem tê dişon di klînîka he de. Em Bijî mualicê lubî ev. Belê em bêhtir vê dekê di vê klînîkê de em ser mualeca esab bi erebî dibêjinê de em Rayê bêjî ê dirana. Belê em serê direkizênin em mualeceka akadîmî gorî weke gotî protokolê alemî em diqedimênin. Û daîmen hemû gotî şoxlê me ser cihazê eşea ye, sensor e, bi heskê em karibin meyzên kam gihane taliya dinan, negihane taliya dinan û belê haciz mitatî jî em îstîmal dikin. Mitateke dikeve devê nexweş de û wilo. Îxtîlatatê mualecê lubiyê jî hene. Meselen ka mebredek şikestî be, ka îadet mualecê be, xiracat hebin, çîk hebin ew jî weke gotî em dikarin Mualece bikin pêş. Kunyerê dindirane ew jî li vir li klînîka te li vir hûn çareser dikin. Her kunyerek çi Belê belê a em çi. Tora nake dixwazim di rû şetan nexweşa bike ev kengî nexweşî digihê qurmê dirane ew rayê xwînê û rayê mejî. Ew jî destpêka wê bêjinê de bi nexir bi tesewusê. Xirabûna kurmî kune nayê kurmî bûn. Belê kort Kortik çêbû. Demê. Ev ca ew çawa weke gotî dibê nexirê dikê mualeca lubî dema wexta ku em îhtîmamê zêde nekin bi dinanê xwe şekir zêde bixwin paqijkirin nebê fa cerasîm hene emelîkek heye bi rastî dibêjin de demineralization û remineralization ev vê ca kengî ku emeliya demineralization ser meseleta teheddum ser îadet bîna Şikandina Çîk bû belê tamam. Hesnê tê de hesin û Ev cerasîm Kilsa tê de. a cerasîm vêce dikina aliyê esab. Vêce nexweş têne cem me bi êş. Wê bêjine ma êşa me gelekî xurt e. Em ê hingî em ê ser new'ê êşê û ser ka çawa têşihê, ser çi xwarinê têşihê, Çawa tê şihê? Em ê hingî zanibin ka em dikarin mualeca esab bikin yan em dikarin bes heşokî deynin. Dostan çiqas wext dixwê ji nexweş xwe tê got kortik çê dibin yanî ev nexirab e heta digihê ya nexweş ji nexweş ferq dike. A û îhtîmama ya her ma wextek heye ne got cih dewlet belê na na wextek heye gelekî mumkin e bi sala bimînê mumkin e bi salekî de jî kamil çê bibe bi rastî. Nexweş kare bihêlê kortir nebê. Kare bihêlê kortir nebê cem çitek heye em bêjinê de nixir muteweqif. Te nas kir çawa? Yanî em dikarin bi îhtîmamê bikin firça nane û tefrîşa seh em bihêlin ev emeliya min ji te re gotiye her du emeliya em bihêlin emeliya bîna texilûbê ser emeliya hedim bike. Yanî kar biyê de. Te nas kir çawa? Piştî got ev nakê te got pêşîka nexweş ti gaz nanakê neêşî. Heta got dikê cihê cihê rayê mejî û rayê xwînê. Ev wextê ku dest pê dike çi êş û çi gazin bar çê dibin çi? Niha destpêkê de êşa esab gelekî weke gotî ya dinana yanî Ev êşa dinana ew êşa wê ye ya ya rayê mejî. Gelekî xurt e. Vêca em dixedirênin nexweş te dît û em ê karin piştî wê re em dibêje me heye tiştekî bi zimanê erebî dibêjin seyter alel elem yanî şekwa nexweşiya esasî ya tê ji ber qene ji ber êşê tê yanî êş ku çû nexweş rehet dibe. Fa yanî gotî Hedefa me jê em nexweş em êşayî bibin. A. Doktor çiqas we çend cara tên girija nexweş çûn tên Xwedê çend cara rastî em çûn hatin jê ez nexweş. Em nexweş ne carna cesekî de xilas dikin. Ha ev nexweş meselen evan ha min jêr mualece kir me çar dina jêr mualece kirin hingî me cesekî de me çêkir. Ha çar cesekî. Vê rûniştinê de xilas kir. Rûniştinê de me xedirand û me çêkir û me xilas kir jê re bi du saeta de meselen çar dinanê wê. Û ev jî dibêjin dewala dewala ew ase ew asayê rayê me jî asab kişand. Belê me kişand û asab çawa dikin? Em asab em asab em piştî em dirakin em tiştek heye dibêjin de ka protokolek heye em ser dimeşin berd û tewsîye dibêjin de ka em kanalê fere kin. Em fere bikin ji bona carê meselek hebû digotinê de ino Em hedefa me ne ferekirina qenatê tenkê ye, bes ino em muada mueqim em bigihên taliya kenarê. Ji ber qene cerasîm cerasîm bimirin. Ême hedefa me cerasîm bimirin. Û vêce piştî wê re em madekê dixinê de em bijin kote bêrka. Ew dibê em ji xwarê ve bigirin xweşik û ji banî ve xweşik bigirin. Yanî bêjine sed zûrewî û sed koronal yanî ka tacî. Û derman berdê û derman. Em derman weke sebekê weke sebekê diberdinê de ji ber qena nebê mustemereke cersûmî. Cerasîm rê nebînê ku. Karibê mustamerekê ava. Kurdistan can derman hebûn weke weke risasê reş bûn niha derman Ew heşwa emilgima a ew heşwa emilgima ew kevn bo niha bi rastî a ew niha ma kes pêk tênî bi rastî niha heşwa heye niha behsê dikin ew kompozît ew heşwa cemalî tê û enwaê wê hene yanî ji nanî pêş re cihazê lêzerê ew cihazê dijin de eş'a fewq benefsiciyê ye madek heye di kompozît de mubdea tê de cih de hişik dike ji bona tefaul teselubî çê dike. To çi tê nexweşan ji bo ku taybetî evê ku nexweşî digihê qurmê di nana were. Belê niha wexta ku destpêka nexweş de ku weke gotî ez bi nexir werim ez ê ne weke wexta ku ez bi êş werim yanî wexta ku min nexrekê bilahizênê gerek min herê cem doktorê dinana ewî nexirî heta bîdûn texdîr wê mualecekê û û tê rehet bê û nagihê merhela mualeca asab. Îca ez yê min ez dibînim ino heqa min zû werê heqa baştir e. Muracaa new'î şeş heyva ye ji doktorê dane ka mesê fehseke şa min ho bikê û yanî heke mulaheze kebê doktor bêjê te. San jî dijî nexweş di wala kulbûn heye yanî barî dijî iltîhab heye kulbûn heye dijî derman bistêne heta baş wê û cakê din ji te re. Leno gelek cara em halatê had Em nikarin tedaxulê ser bikin. Yanî divê halet bibe mesela hinekî wilo em ji tewrê hat derkevin, ji tewrê giran derkevin. Çareser bê pêşî de. Çareser bê pêşî de heta em karibin tedaxul ser bikin. Gelek cara mesela em nikarin heta muxedir bidin nexweş. Te dît bi erebî dibêjin wesat hamidî. Muxedir wesatê wê qula wî fealiyetê nastêne. Fe êş naçî. Fe carna mesela em ê derma dine nexweş, em ji îtarê giran derkevin. Dereng dibî her cakê dî were. Em ji îtarê giran derkevin, em karibin hingî tedexulê ser bikin, qe nexweş jî mirtah bê û doktor jî karibê teamulê bike. To pirsa te hîn piştî ku te got dagirin û ew rayê mejî eseb çû. Çi nexweş e pêwîst e? Yani serdana dî were ji mo Belê. Çareser bû heta hetayê çareser. Heseb mesela em carna bêjin de eke muracaa dewrî ji nexweş re mesela her sê heyva ye ke piştî eseb. Yan şeş heyva. Ji ber qena meyzênin bêjin de follow up yanî ka em meyzênin ka çi bi nexweş re çêbû, ev xeracê bin dinan re teazum pê re çêbû, şîfa pê re çêbû, vegera baş bû, nevegerî careke dî, me dît protokolê me baş e, çikê me baş e, erad nînin, yanî şixulê me weke gotî baş bê xelas. No em ê vî dinanê yanî weke gotî teşîk follow up ew check up dibêjin demek. Gelek spas ser çava doktor ser serê. Temaşevanê hêja niha hatine klînîka hejmara du a. Ev klînîka taybetî ya serrastkirina diran a. Bi erebî dibêjin teqwîm el esnan, îyada teqwîm el esnan. Doktorê pîspor Doktor Abdulnasir Abdulnasir Ibrahîm. Xweş me te doktor. Ehla ve sehla. Di klînîka te hate nexweşek jî kê ji war dît. Erê wela mana me xelas kir. Nake ev bo niha zimanê erebî bo teqwîm. Bo bo niha weke modelekê. Ew ji kê re taybetî Na ma teqwîm ne modelê teqwîm mualeceyê ye. Ew gelek jî nexweş tên cem me diranê wan xerabe ne eleqa devê wa û diranê wan ne mezbût e em ji war rast dikin diranê wa. Ne bo hemû kes e. Na ne model e. Filan kes şixule Beşana Hollywood Na na evaya na evaya tabiî ew carkî dî ye ême em dirana rast dikin bi şekil tabiî û teşrîhî û şeklê wê tabiî miyê bil miyê ev ne modêl e ev na em tiştkî xelat çê dibe di eleqa ji eleqa fek de neqeba û dirana û sefa dirana Em ji war disefînin û eleqa fek jî em dizebitînin. Taban ji emrê teqrîben heft sal, heşt sal gava diranê mueqet derdikevin û heya mezin dibin. Diranê şîr dest nada, ê şîr Na, ê şîr em eleqê xwe em eleqê xwe ji hestî tînin, eleqa hestî. Hestiyê dev. Heke hestî pirsgirêk hebe em dihilînin biçûkanî. Bes bi şekil am di emrê 11 heya 15 sala de Ev hestî gelekî nimûwa wê zêde ye ve em tehekûmiyê pê dikin. Gava ke eleqa hestî bi hev re ne mezbût be em dilecimînin, dizebitin û dirana jî em rast dikin û dibe eleqa ke îtbaqî nîzamî miyê bi miyê. To re nasıl çima diranî ke wilo xirab dibin? Ji memika ye, ji xwarinê, ji çi ev nake? Çima wilo erbûştî wa? Teqwîm yanî. Na ev heya bikûn mişkila ku wê rast heye. Mişkila ku rasî heye, mişkilak de heye eleqa wecih bi şekil am bîkûn cînî jî heta mesela mintiqen hene mesela devê wana her du pêşî de ne. Mintiqen hene devê wana cismê ê fekê jor pêşî de ê cînatê wa de wilo heye. Ê ê talî ê binî miteexir in ê pêşî zêde ne. Mewdûekî wîrasî, wîrasê dora wê gelekî tê lîze. Tu caran hê jê mezin dibin, piştî mezin dibin tê eşî dirana kê wilo pêş ve derketin, wilo ber bûn, Taban avaya jî em diqewimîn ji wan em rast dikin, em vedigerîn cê wa, em sefa dirana ser qewsê dirana rast dikin û eleqe dibe tebîî 100%. Rast jî em dîn caran nexweş in jê weke têla ji war dîn, hinek jê weke lastîkê, hinek jê hûn dirana jê dikin. Ev cihazê teqwîmê, cihazê teqwîmê, cihazê teqwîmê hasirat in. Ew birakîtat in û eslak in. Em wa zebitîn. Wa dikişêne lê. Em wa çikîn, wa çikîn heya ku dibin rêzik tebîî û rast dibin. Tu çiqas wexт dixwe heta ew rast dibin? Mualeca yanî standard ji salkê heya sal û nîvkê teqrîben mualece dimîne bi nexweş re. Mumkin derûna hinek halan zehmet hene, hinek halet hestî em Em dizebitînin eleqa hestî a pêşî evaya belkî du sala tewile bes yanî bi şekil am mualeca teqwîmê sal û nîvkê tewile. Tu hinek jî ew erguşiyaneke hatine pêş. Em vedigerîn. A taban hinek halatin hene cîraha jêr lazim. Em fek vedikin na ew jî şixulê me ye bes bi teawun ma cerah cerah fekê em hestî diqusînin û vedigerînin gava gib eslaka çênebe. To kişek temen kîjê emir ê gelkî guncawê baş e ji. 11 heya 15 sal e. Emrê 11 heya 15 sal e ev mualeca gelekî mumtaz û netîce gelekî zû çê dibe ji me re. Heger nexweş dereng hat. Dereng hat jî em şixul na na heta emrê 60 salî jî ana teqwîm çê dibe. Bes îca emrê ji 11 heya 15 sal e ev ya emrê munasib e ki mero tedexul çêke ji bo em dirana rast bikin. Lê no Wesbit nûmo em jê dibêjin bi kurmancî nizanim. Waya ji 11 heya 15 sala destiyê diye fe em karin tehekumiyê pê bikin bêhtir ye. To ji heke nexweş diranek jê kêm bê nexweşîk çê bû pê re cihê tê de girtin ew jî Na ana na ew ne ji bo teqwîmê na. Ew tawîdat in tawîdat in. To çiqasî nexweş rehet dibê kamil? A sal û nîv ke. Sal û nîv ke. A sal û nîv ke mualeca xalas. Nema divegere weke berê xelas. Na na xelas ma gava ke me xelas kir cihazê tesbîtê heyî di nîhayeta wê de em direkibînin. Bes me rekiband ew ca cihazê tesbîtê mudda wî na mesela sal û nîv ke tewil e ew sê sala îstîmal dike li malê cihazekî muteherik e disebitînî eleqa dirana gişa disebitînî piştî sê sala xelas davêje. Tor daye pirsê me ji te re çi şêze te ji nexweşa re ji bo dayîna wir dayî min xweşik bin. Ê bi xwedê divê macûn û firçe îstîmal bikin û divê li diranê xwe miqate bin û xastan berî razên macûn û firçe îstîmal bikin. Ana hinek dibê sibê û nîro êvar êm ez dixwazim ji war dibêjim berî te her razê ew ehsen şî. Berî her razê bera diranê xwe paqij bik û her razê. Heta rojê carek jî bibe. Eh, ew ra cara ge herî berî rast. Serhet kî 24 saet. Ema ne wela ji malê derkeve diranê xwe paqij bike na ne lazim. Ehem şî a gijê fêde dike berî razî. Tamam ev ji bo spîkirina diran ew tê ji ser bijana hinek ji spî dikin wela asîdê deyn ji deyn ew. Ê bi xwedê ew tadêl dirana dike. Yani spîkirina wê zêde jî ne. Na ew tadêl dirana dike. A gavak spîka dirana tadêl dirana dike leno tabaqakê ji mîna dixwe fe hesasî ji dirana çêdibe. Gavak mero mistemir bi şekil tabî. Şêde dijbe xwarinê ji bo evê çixara dixwin evê xwin. Ê xwedê çixara divê mero li xwe miqate be. Ehem şî ne em ji ter got. Berî razanê gistemal bikin macûn û firçayê heta ge ew tesebuxat çêdibe êvarî mero rastî paqij dike mero radizê ji bo çi jî berî razanê lê ino dev disekine gava mero radizê 8 saeta Li wêha certûmî çê şixul li ser kêfa xwe ew ye. Ew tu razayî. Tu nizan bi çi heyî. Fegava diranê te paqij bin bîet tune fe nema şixulin ew. Ehla û sehla doktor. Ehlên. Niha em têne klînîka ya dirane ya hejmara nimre sê. Doktora Darîn Yûsif a. Ew jî pîspora dirana ye. Ji Zanîngeha Lazqiyê Dirşûa niha nexweşkî jî kê çareser dike ji kerema te re xem nakî tu ez nê dêm em sotê te bigirin xem nakî. To re niha ev birakê me çi çikayî nake? Cem wê îadet mualecê heye. Hela îadet mualecê cem me hat berê diran dagirtî bû, eseb kişandî bû. Bes xweşik nehatibû kişandin. Qenatek hebû nevekiribûn eseb tê de nekişandibû. Du qenat tenê dagirtibûn riha ye li enu. Fe dîsa êş tê de çêbû. Min li bes bû me telbîse rakir û dîsa me diran kola. Û em îadet mualece çêdikin, em heşwa kevin hemûkî derdixin û em dîsa diran xweşik paqij dikin, em erwa çêdikin. Ji bo ku îstiqbala heşwa nû bi şiklekî mezbût milyon bilmîye û etwal em etwala jî dibin, etwalê diran sora zûra wî jî em çêdikin ji bo ku şoxlê me hemû temam be. Em dî berîn hate jêr dagirte jêr. Min jê re çêdikir bê cîhazê roterî. Min diferixand, min qena diferixandin asab min heşwa gota ya kevin derdixist ji bo îstiqbala heşwa nû bikin. Tu kev nake ev çi sedem wilo li diran cana kurd wa diçît kurmî dibin Kurdistan. Anha bi şikil am ihmal heye cema nav şabê me de çek ihmal heye sû înayê sû siha femewiyê cema heye. Meselen gelek îtîna bi diranê xwe nakin tefrîş nîna meselen ino tu werê cem diktor her meselen her sê çar heyva tu werê tendîf çêkê keşif çêkê tiştek nebê jî tu karê werê ma tu nirx xisarê bileks yani ekîd yani wextê tiştekî lo besît bê eglebê etibaa بصراحة tiştekî nas em şexsiyen tiştekî nas tiştekî بس انه فحصة تشخيصة ji bo ku nexrek meselen bidî hebe em fewren iktişaf kin heşwê çêkin heşwa muhafiz çêkin çêtir e ku binkê eseb û umûr bibin telbîs û wilo. Toki biraderin can jê hinek nexweşin daniya tê şîne û zen kişe dane. Ew çima ما zanin çima لأنه ألم عفوي هي مثلا يكون سطوحي ملاصق ده مثلا نخر چێ دبێ خویا ناکێ حتیم صورتێ زورەوی ئەم دگرن فجەمە خویا دکێ بالضبط طبعا جهازي تصوير زورەوی جەمە هەیە و ACBCT جەمە هەیە هەموو صورة جەمانە AC خالۆژی هەیە مركز ده هەموو چت متوفرة يعني توري في دەرێ إن شاء الله بانوراما هەیە CBCT هەیە سیفالو هەیە ئێ زورەوی هەیە چ لازم بێ مثلا توري في دي ئێ اخصائية تقويم هەیە ئێ جراحة هەیە يعني كامل متكاملة حوجە ناکە مثلا تهري دەرەکە دی مثلا ئەم شتەر بێژن هەرە وەڵا نیڤێ سوکێ تەسویر هەیە جارنە مەشافی خرابوینە مثلا نەخۆش چێ و تێ سێ چار جارە ولو عاجزی تێ دەچێت بێ. تۆ چ سەدەمن ئەو دنایەکی جارە ولو کول دبن سەدەمانێک ئەسبابی وانەکەی سەدەمان و دانێکی کورت پێشێت بن. ئەوە مثلا ما گوتە ئەهمالە وإضافة إنه أغذية جي مثلا گرێداین و ماڵبات نبتر دانێ واناکی نازکترن هنکەری چ کیلۆ هەیە؟ چ کیلۆ نینە بس جینی یعنی وراثي ممكن تشتكي له هبه بس اكثر شيء سر عناية بفموي دمينة وسر مثلا نوعاء أطعمة إيجوم هو تخيختي سكريات قالك تي دهبن جباري سكريات غذائي أساسي يج بكتيريا سر سطوحي أسنانا مثلا ترسبات شدون تلصقات شد وقت دراني خفر شنكي أو بكتيريا طبقات جي روجا دوا فورا أول روش تاني روش فورا درسبه سر سطحي سن. فنخور تدا تشد ونخوجي إهمال كيف تطورت بسحب عصب. ترى هناك خوشنا پرس مكرنا بوجه تبكم اوكي تمام. يجي او هلما دفينا خوش سدم هناك هلما نخوش. سبباوي ممكن اجمع ديبي وممكن اجدر بي. اول شيء ما دفع حسكن هجر تك... ترسبات ترسبات هبن او قلح جير هبه ما يراكن ما يباقشن جهاز هيا طبعا. وهجر عناية صح يعني صحة فموية ممتازة فيكون معديات فيم هرجم دكتورة كيكي. تو برسات دو اف نخشي دندقات خلق دندقات نخشي دندقات جم وسلمت شيء دبن سر سطوحي هفا بيجي مثلا دندق خوارية آه تآكل شيء مع الوقت. وجانا مهوت خويجي مثلا قالك هشك من تصدعات شد مثلا سطوحية تحسي وكا كسرة كي دراني تدهيا. قالك دانا بخود ناجي تخون. طبعا. تو برساسية نخشنا بيد داني خو سبيد كن. انواع طبيب هي انواع طبيده هنا طبيده عادي هي وطبيده ليزري هي طبيده عادي باقش كرنا. او هرش قاسي تشد ولا او وقتي قلت مثلا انتم مداوبه ومستمر بمحافظ بسر دراني خو هرشش هيفا او هر سال كاري جاري تشيكي طبيده ليزري مهوتشت كي تقريبا دو سالات مينه طبعا حسب اهتمامنا خوش. فرسك يا يا داوي سر قاجك قاجك باشا نه باشا. قاجك جي باشا قاجك باشا تقريبا وقتی قوم هو اش تلبيسة ورا نباشا تقريبا لأن ممكن أو تلبيسة رابن بس بشكل عام باشا جتنا قاجك. تبتي قاجك كرماجي بريش. كرماجينا وعضلاتي فكتشن بجا. تو تشدد احنا نخش شتنا تايبتي لبابك نخش تلبيسة. خوازم بس انه هو اهتمامي بكيف دراني خو وصحافة موي واي نخر هبم هو ريجم دكتور لانه نما وكبر دكتور درانا تيشي. هنا مع عاجزي هيا تطور تشيبو أجهزة تشيبونا يفضل هو دائما هري وسؤال خبكي وحفاظة كسب صحة أخوي فما وسهلا هلا صرت شعبان شكي بيجي كت قازي مرتاح مبسوطي. ساعتها خوش بقلك سباس. يا هلا هلا وسهلا صرت شعبان. Temaşvanê hêjan hem tine klînîka hejmara çar emnakê ya taybet ji bo neştergeriya ergûşka û dirane ya bi erebî dibêjin ciraha fekiyê. Ev klînîkane kê di neşterger tên de ez bim yek ji belkî ji Qamşo tê yek ji Hesekê tê. Hem ê me doktor Doktor Sîpan Elî tu sima tu xweş te. Sağ be Xwedê be xweş razî. Şahid başî maşallah çend klînîk hene bu ya çara Em çar wehdê vir de ne. Doktor nakê ê tu got cuma hevakê ê neştergeriya Du doktor têne vir hazir bin. Doktor Husam tê ji Qamişê û Doktor Useydê ji Hesekê tê. O ji ku gor muayîda tên. Gor muayîdin herî gor muayîd. Heka hatin isafî hebin gotî kusûr hebin tiştin hebin lazim bin. Hazir in dema hazir. Osman çi çi vir çêdikin li? Niha vir vê qismî de viya cîrahet wecû fekêne. Emeliyatê zer'a bin, emeliyatê kusûr hebin, çin hebin, esanê muntamer hebin. Ev haletê ha xas vê cerrah bin. Yani ya xitirata hingî gelek heye divê xastan cerrah tê teamul bikin. Pispor e tu xas ke bu neşter. Erê çku xitirata danê ku esanê muntamer gelek hene. Fe yekî cerrah bê qena gotî hej va tişta hebê te ixtilat çê. Nexweş der hazir dikin û tu heka lazim taxîge hûn nakin. Kam çekim jê re hazir. Tîşka şa lazim jê. Yani ka eşa mir تصورين نكون em em ên mezê ka muşkile çi ya kesir hebê heka em nane muntamir hebin teamul bê dikin pê cerrah. Pirsa nake ji bo bence çawa dikin? Dixtorê bence tê û hûn Na ev xwe benca Benca heka heka haleka gotî ke şedîd bê tixdîr am jê lazim bê em tehawlên meşfî em wir şoxlin kar dikin. Sino حاليا تخدير موضعي بس جو ناحية أو موضعي يصير فكين شغلن. تسمع كمان خوشي جان دولا دراني تعليق دراني عقل او جي جمع او جي طبعا فتشكو هنا كان قدي اسان منتمر هنا كان نزيك عصب فكينا نزيك وانا كنا فخطورة طبعا قالك هي فايك جراحة هبي قلتي او لا قالك ممتازة جانا قي انا هجي هبن اختلاط شي نبن اثاري بشتي جراحة شي نبن هنا كان قلت نزيك عصب فكي ما جو اي رد صار عصب شي بي احتمال بشتا تنميل خدر او شي بيت فكذا فايك جراحة حازبة قالك ابو نخوشي بحوريت ان شاء الله كي قضاء بحادث بشيك بي كي حادث بي دكتور ما دكتور ما حاضرة بركنجي هبي جم تواصل بيرتكن او تعامل نخوش ربكن يعني دكتور ما دائما حاضر كلينيكا وهروجها حتى اه وهروجها حتى ايفاري حتى ايفاري بس قسمي جراحه مثلا دشام بيشمي او اكيد انا حتى في سبورت اه حتى بس انه اه يك اسعافي هبي بس بير بشتغل جهد حاضر بين ان شاء الله هناك او تعامل بيرتك سعادة تخرج يا وجهي خوي شوي اهلا وسهلا سر ما هاتف وي سر طبعا جان ام هاتنا بشي گرنگ گرنگ بشي داراوی دارایی بشي مالی و ê pêşwaziyê hevala me Stêra Ferman xweş te xeleka me ya Rojava TV. Ehla û sehla hûn xêr hatin çavê re. Cira te xweş e. İnşallah hûn cira pera İnşallah. Ê wellahî cira me xweş e bes belkî di alî pera de xelk çekî cira me nexweş be. Ehla û sehla. Çawa rojê çend nexweş e hûn dorê ji war deyîn dor heta kengê cem we? Dor li cem me dibeşin sibeha û piştî nîrwaya. Nexweşê me tevlo yê eşea digihê 50, 55 nexweş. Û şev roj heta saet çiqas didam wan? Heta saet heft û ku halatê îtîrarî hebin îsafî em dimênin merkez dimênê vekir. Û nexweş tê min dît çar klînîk cem wan e. Çar û textor textor ew çend in textor? Çar textor in. Teban muqîm in li vê derê her çar jî. مقسمة نقابة وادا. Yani cana hinek jê zêde tork tê wanekê. Ah, tê cema doktorê teqwîmê tê û doktorê cîraha tê. A têne vê derê ev jî rojê wan muhedded in dişema û pêşema. Pirseke weke yekî yekî odeyî nakê hejar bê lewaz bê. Kî birayê disên û alîkariyayî bikin ji alî para wa. Taban ez رأيا دكتور بريا طبعا مدير مركزي دكتور خليل gelekî spasiya wî dikin ewî gotiye min kî محتاج مساعدة بيتي أريكاري بارك صلاحيات ترهنة يعني. صلاحيات مرهنة الحمد لله طبعا ضمن المعقول نأز مراجع بإيشينم ونا مركز جي بإيشينم طبعا ولو لا لا تحقينك اه قور وطبعا از بيجمتا قالك جارا دكتور مجاني قالك عراجي شغلية. آه باعتبار حالي واي مادية والقاسية. وناس كنت شي كنت آه ام وناس دكن طبعا بيكون دكتور علم دائما. Em me ji wan astene. Şikestê re ser elê dorê kesek te pevna çi tê dî nexweşiya gelek wî. Cibarî acizî nexweş hej intîzarê na. Nexweş daim bi ka dor la tê lazim ew hej intîzarê nakin. Fa em weka gotî em îhtîwa dikin vê tiştî. Ê got tiştekî hewarî hebe û derbas dikin. Em derbas dikin îsafî em derbas dikin mubaşer. Taban ewilî me zehmetî dît bes piştre alîkarî çêbû. Ewdî esra. A ewdî. Yanî îde alîkarî di neqeba me û muracea de çêbûwa em heta yê meselen werê meselen li hesabê xwe bidê em ser teqsît jê re çêdikin. Em teqsît a. Kar pev rendê jî Na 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 teqsît yanî heta mecalê zer'ê mecalê teqwîmê mecalê lubiyê bê heşû bê meselen cisir bin hemû def'at in. Heta xalis bike û gelek cara mesela hinek hene xilas dikin dibêjin hem mir nîne em dibêjin mişkile nîne heta ji mir têne yanî gelek teshîlat li vê dê hene. Seta xweş Ya te xweş te ya ehla û sehla ser çava doktor. Hem têne beşê tîşkê ê zimanê erebî qismê eşaa Doktor Surûr Ehmed hinekî ji me re ser biaxivê ser ji te. Tu çi çi alef cem hene ê tîşkê? Xwedê ewe jî cihazê me Diordental Vestafox jê dibêjin Elmanya. Û reqem yek di alemê de ye. Ev çi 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 tê de xuya dike? Mesela suretê panoramî digire. Suretê sîfalometrek digire. Ah kamil hemû. Suretê sîfalometrek digirin ew xalîben ji bo teqwîmê tê telebkirin ji doktor. Ew nake ew ergûş ew jî xuya dikin. Ah teqrîben meqta wilo yani. Nîvî rû. Eywa. Û CBCT ev thulatî lebada. Ev ji bo mesela kesafeta hestû ji bo zerata doktor têne îstimal dikin mesela ji bo eqniya ji bo mesela fayla tê şikestî dibêjin. Ew na kamil tê de xuya dikin û doktor yanî mirtah dibe gelekî di şixul de wexta îstimal dike sûretê. Derdikeve cih de. A forî ya cih de cihaz. Ser komputer jî dîte ser komputer jî nalê dine. A ser CD jî din. A cibarî hesrin ya CBCT divê ser komputer bê doktor. Û evê dî çi alava? Ev na li vir sîfanometrek li vir îstimal dikin sûretê û karin heta dist jî tê teswîrkirin mesela ji vê dirê heta banî dist jî karin pê bisewirên. Tu şu caran hebûn ew nakî tên jî kisot girtin ew zemanê berê. Ew na ew nema kev na na nema heye na. Tu nakî ev xizmeta yani her roj heye nakî. Ha daimen tewasıl heta roja înerjiya Elektrik heye de. Daimen mesela تقريبا حتى ساعات مثلا تاليا دوامي دائما بأشعة متواجدة. Tu şim dît beşê ê dermana jî kê dermana jî kê li vir cima jî dermana jî li vir heye derman. الخواري ما صيدلي اه درماني ايه لازم حمو جمال اه طبعا جبو نخوش مرتاح خلاص درماني خوش يبي وهري مال خالص او ماتريال ماتريال مواد لازم يجي كار او يجي اه حمو تشتي متوفره كامل حمو كامل اه حمو تشتي ساعتها تخش اهلا وسهلا يا اهلا وسهلا تماشاوان هجا مهاتن دویا پرۆگرامە خوا یا دەرد و دەرمان سەرکان ڕۆژاڤا تیڤی ئیرۆ وەکۆ دیت خەلەکەمە تایبەت بوو لێ ناڤەندا یا حەیات یا پیسپۆر ژ بۆی درانە ل باژارێ گرکێ لەگێ بوو حەتا خەلەک کەنوو یا دەرد و دەرمان بێن خێر و خۆشیێ دا دەما وێنە خوەش بخاترێ وە گەلەک سپاس ژ وەرە.